Nunani tamalaarnersunut qaaniornermik ilinniarfeqalernissaa Qaannat Kattuffiata anguniarpaa. Ilinniarfiullu pilersinneqarnissaanut maanna aningaassassarsiornissaq tullinnguppoq. Avataani soorlu aamma soqutigineqarnera eqqarsaatigalugu piviusorsiorpoq. Taavalu aamma takusinnaavarput nunatsinni qanoq amigaataatigisoq taanna pilersinniarneqartoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kangaatsiami innuttaasut sivisuumik utaqqisimasartik piviusunngormat nuannaarput. Nutaamik atuarfittaartussanngorput. Atuartunut, angajoqqaanut sulisunullumi nuannaarutaasumik. Kangaatsiap atuarfia oqummik eqqorneqarsimalluni ilaatigut matoqqatinneqarallartarsimavoq, atuarfillu ingutserneqarluni marlunngormat aallartinneqarmat nuannaarutigineqarpoq. Qisuariaatsit ima ittusoq kiisami qujanaqaaruna aallartittoq piviusunngorpoq. Qujamasuttorujussuupput, ingutserneqarluni aallartimmat piviusunngorlunilu. Atuarfiummi ilaa una Qullissani atuarfiusimasoq ingutserneqarpoq, imeqarfikullu eqqaani atuarfimmik nutaamik sanasoqassalluni. Taamaalilluni atuartut 80-it 90-illu missaanniittut atuarfik 13-inik atuartitsivittalik qilanaarisinnaanngorpaat. Qilanaarineqarporlumi. Aamma ilinniartitsisut sulisullu qujapput, ingutserneqarluni aallartimmat. Matoqqagaluarluni oqummik eqqugaaqqanera taanna sualummik upernaakkut apup aannerani, inuunilunnartorujussuaq tipi imaluunniit silaannak takkuttarami ima peqqinnarpallaanngitsoq. Sulisunuinnaanngitsunulli sunniuteqartarsimavoq, atuartunut aamma peqqissutsikkut sunniuteqartarsimanera angajoqqaanit siornatigut isornartorsiorneqartarsimavoq, soorlu angajoqqaajusut atuartuutimik atuanngiffeqarnissaannik aalajangertariaqartarsimasut Qanoruumi ukioq kingulleq sammivarput. Napparsimaqqajaaneq taanna nuaqqajaaneq, ulluinnarni malunnartartorujussuuvoq. Tamakkununnga qanittuararsuupput napparsimaqqajaaneq. Kangaatsiami atuarfiup pisoqartaa ukiuni tallimani kingullerni atorneqartarsimanngitsoq atuarfiup pisortaa oqarpoq. Taamaammallu atuartut illoqarfimmi inini allani atuartinneqartareerput. Atuarfillu Majoriap illuutaani ininik attartugaqarsimavoq. Atuartut anginerit Majoriap illuutaanut atuariartortarallassasut atuarfiup pisortaata ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Atuarfittaarnissap tungaanut, taakkua atuartitsivittut atorallassuarmik. Atuarfissap nutaap ukiut pingasut missaat qaangiuppata atuartitsiffiusinnaalernissaa naatsorsuutigineqartoq Kommune Qeqertallip ataatsimiititaliaani inoqarfimmi siulittaasup Hans Aronsenip paasissutissiissutigaa. Taamaalillunilu, suliaq naatsorsuutigineqartoq 2021 missaani naammassissalluni 22-kkunnilu tunniunneqarnissaa ilimanartupilussuulluni. 21-mi tunniunneqariataanngikkuni. Atuarfittaasaq 65 million koruuninik missaanik akeqassaaq. Namminersorlutik Oqartussat sanaartornissamut 13 million koruuninik immikkoortitsereerput. Sulili amerlanerusunik aningaasaliisinnaanissaat pillugu Kommune Qeqertalimmeersut Namminersorlutik Oqartussaneersullu oqaloqatigiittut Hans Aronsen paasissutissiivoq. Atuarfittaaq naammassineqarpat aamma atuarfiusup nutaanerusortaa fritidshjemmitut klubbitullu atorneqarnissaa maannamut pilersaarutaagallarpoq. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni nunap ikuallannerani inuit marluk ingerlariaqqinneq ajulersut helikopterimik unnuaq annaanniarneqarput. Politiit Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ajunaalertoqarneranik ippassaq unnukkut 10 missaani kalerrinneqarput. Misissuinermi paasinarsivoq Amerikamiut Kangerlussuup Sisimiullu akornanni pisuttut nunap ikuallannerata kingunerisaanik putsumut ingerlariaqqinneq ajulersut. Politiit pigaartuata ittuat Mads Lynge Christiansen KNR-imut oqaluttuarpoq. Pisuttut putsumik sumiissusersisinnaajunnaaraminik aaneqarnissaminnut pisariaqartitsisimapput. Helikopterilu S-61 politiinik issimasulik annaasiniartinneqarmat aatittut Kangerlussuarmut unnuaq marluk qeqqalersoq apuunneqarsimapput. Pisuttut sumeersusersiummik atortorissaaruteqarallartillugit ujaassineq ajornanngitsumik ingerlasimasoq Mads Lynge Christiansen oqaluttuarpoq. Ikuallanneq Kangerlussuarmiit 24 kilometerit missaanni ungasitsigisumi pisuussangatinneqarpoq. Qanorlu annertutiginersoq misissuiffigineqarmat politiit suli annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpaat. Meeqqat kigutaat equngasut bøjlinik narlorsaaserneqassappata angajoqqaat namminneq akilertalissavaat. Tamanna peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfiup aalajangeraa Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Nunami tamarmi kigutilerivinni kigutilerisut, kigutilerisut immikkut ilinniarsimasut, kigutigissaasullu allat amigaatigineqarmata meeqqat kigutaat narlorsaaserlugit pisortat kigutileriffiini bøjlilerneqartarunnaarnissaat aalajangerneqarpoq. Ullumikkullu kigutinik narlorsartitsiniaraanni kigutilerivinni namminersortuni suliaritinnissaq kisimi periarfissaalerpoq. Kigutit narlorsarniarlugit bøjliliinerit minnerpaamik 15.000 koruuneqarsinnaasarput. Kigutilli equngavallaarpata akip taaneqartut marloriaataa sinnerlugu akeqarsinnaasarlutik. Sermitsiaq AG-mi taama allaaserisaqarput. Titartakkamik aalasuliap uuma titartagaajaannaajunnaarluni piviusunngortinnissaa Qaanaat Kattuffiat pilersinneqarmalli piviusunngortitassatut eqqarsaatigineqalersimavoq. Nuna tamalaaneersut qaanniornermik Maniitsumi ilinniarfigisinnaasaannik pilersaarusiorneq Qaqortumi Qaanamik unammersuartoqarnerani nutaarsiassatut saqqummiunneqartut ilagaat. Receptioni Illorsuaq una iserlugu ima isikkoqartoq. Nunat tamalaaneersut qaanniornermik ilinniarfissaatut piukkunnersarlugu titartaartaa suliarineqarsimavoq. Qaannat Kattuffianninngaanniit saaffigineqarama. Qajartortartut atuarfissaanni amigaateqartoqartoq. Qaanniornermik ilinniarfissatut illorsuaq titartarneqarsimasoq angisuukasiuvoq. Piumasarineqarnikuugami Qaannat Kattuffianninngaanniit inunnut 100-nut nerisitsisarfiussasoq taavalu Sannavik inunnut 15-inut qaanniortunut. Qaanniornermik ilinniarfissatut pilersaarusiarineqartup isikkussaa aamma eqqarsaatigilluarneqarsimavoq. Suna oqaluttuaava tassani illumi. Nunalu imarlu imminnut naapitsinniarsarivakka. Taamaammat qalia ivigaanissaa takorluugaavoq. Qaannat Kattuffiata pilersaarutaa ukiut marluk matuma siornali pimoorullugu pilersaarusiorneqalersimavoq. Pilersaarup taanna qaqileqqillugu assoqutiginartoq aallartikkatsigu. Taamani aallartikkatsigu suliaq arriitsunnguamik mianersuullugu peqqissaarullugu ingerlannikuuarput. Ippassarlu aamma saqqummiullugu. Qaanniornermik ilinniarfeqalernissaanik pilersaarut piviusunngussasoq Qaannat Kattuffianniit upperineqarpoq. Avataani soorlu aamma soqutigineqarnera eqqarsaatigalugu piviusorsiorpoq. Taavalu aamma takusinnaavarput nunatsinni qanoq amigaataatigisoq taanna pilersinniarneqartoq. Nunani allani apeqqutigineqartuaannarpoq nunatsinni taamaattumik peqarnersoq. Pilersaarut piviusunngortinniarlugu Qaannat Kattuffiata politikkerinut aningaasaateqarfinnullu apuussinissaat tullinnguuppoq. Qeqqata Kommuniani aamma saqqummiutissavarput taanna suliarput. Taamaasilluta una piviusunnguussappat Qeqqata Kommuniani aamma iluaqutaasussaagami. Qeqqata Kommuniani aamma qaammarsaanermi annertuumik ilaqartussaalluni taavalu aamma illoqarfimmi Maniitsumi aamma uummarissaataalluni. Illorsuaq titartarneqarsimasoq kulturikkut takussutissat ilagimmassuk nunatta nunanut allanut kiinertarnermini aamma iluaqutigissagaa Qaannat Kattuffiat illussanillu titartaasartoq isumaqarput. International qajarskoliullunilu ila nunarsuarminngaanniit tikinneqartartussaalluni. Ilisarnaatitut atorneqarsinnaakkutsoorami nunarsuarmi, tassami Kalaallit Nunaanninngaanniit nunarsuarmi. Nunat tamalaat akornanni qaanniornermik ilinniarfissat 1498 kvadratmeterisut angissusillip sanaartorneqarnissaa 45 millioner koruuninik akeqassasoq naatsorsuussiarineqarsimavoq. Ukua silami tassa issiaviit, issiavinnut allanut naleqqiullugit Ilulissani piffissami matumani takussaallattaalerput. Issiaviilli ukua suminngaanneersut tamanna paasiniarparput. Aallaqqaammut maanga suliartoratta pissangasimavugut immaqa tamatta nalugatsigu qanoq sanassalluta. Ilulissani suliffissarsiortut arfineq-marluk palitsit kiisalu qisuit ingitat atorlugit Avannaata Kommunianit silami issiartarfinnik piffissami matumani sanatinneqarput. Tassa nammineq isumassarsiatit malillugit qanoq isikkoqarnissaat suliarerujoorpaat. Aatsaat misiliivugut. Misilittagaqanngilanga sananermut. Nuannerpoq ilikkarnarluni. Sunaana suliarerujooruk? Pinkiliortunga. Suliniut inuussutissarsiornermi siuarsaanermi Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissuteqarneratigut nuna tamakkerlugu ingerlanneqarpoq. Tassa inuussutissarsiornermi siuarsaaneq eqqarsaatigalugu inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliamut saqqummiunnikuuarput, aningaasaliissutit sumut atorneqarnissaat. Sumiiffinni takornariat ukua ornittagaat imaluunniit illoqarfimmi issiarfigisinnaasat uani siunniunneqarmata tassa taakkua suliniutigitinneqarput ukunani suleqataasut. Taamatulli sananermut sulinermut suliaqartinneqarneq sanaartornermik suliaqarusunnermik malitseqarnerluni. Tassa pissanganartua eqqarsaatigerusaarparput immaqa tamatta. Arlaatigut pikkorissaqilaarluta. Ilaqaratta ilaatigut maskiinani atuinissaminut ersilaarluni. Namminersorlutik Oqartussat suliniummut 500.000 koruuninik aningaasaliissuteqarput. Taakkualu atortussanut, sulisunut aningaasarsiassanullu Avannaata Kommunianit septembarip tungaanut atorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Ukioq manna kiannerusoq Sermersuarlu siusinnerusukkut aakkiartulersoq DMI-mi silasiortut John Capellinip KNR-imut oqaatigaa. Nunarpummi qaammatini kingullerni pingasuni nalinginnaasumit graadinik pingasunik agguaqatigiissillugu kianneruvoq. Ataguli silap aasarpalaarnini aqagu attatiinnassaneraa takulaariartigu. Qaanaamiit Qeqertarsuup nalaa tikillugu seqinnilertassaaq, sumiiffiit ilaanni kangisimmik anorsaqinnguuttartumik suffarissarsinnaalluni arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani nuianerussaaq ullullu ingerlanerani siallilertassalluni. Tamaani aamma sumiiffiit ilaanni kujasimmik anorsaqinnguuttartumik suffarissisarsinnaassaaq. Tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani seqinnilertassaaq arfineq-pingasut 12-illu akornanni kiassalluni. Tunumi nuiassaaq aammali seqinnilertarsinnaalluni. Arfineq-pingasut 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Nunarput tamakkerlugu putsilertarsinnaassasoq DMI-p ilanngullugu ilimasaarutigaa. Putserneranilu nillernerulluni sisamat tikillugit kiattassaaq. Tamakkuupput Qanoruumi sapaatip akunnerani uani kingulliusumi takutissinnaasagut. Nutaarsiassanullu malinnaarusukkuit nittartagarput knr.gl malinnaavigisinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk, unnussiorluarisilu.